Сыгъдӕг Нинӕ, кӕнӕ ма йӕ куыд хонынц, гуырдзиаг аргъуаны сбӕрӕг кодтой Цыппурс. Аргъуыд сарӕзта аргъуаны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг сауджын Болататы Георги. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕныныл бацархайдтой уырнӕг адӕм ӕмӕ гуырдзиаг национ-культурон ӕхсӕнад Эртоба. Уыди дзы Хъайтмазты Дзерассӕ дӕр. Тебе, Господу Богу нашему, еже услышите глаз умоления нашего молитвен и полноте рабов Твоих. 80 азы фӕстӕ Сыгъдӕг Нинӕйы кӕнӕ ма йӕ куыд хонынц, гуырдзиаг аргъуаны зӕлы Цыппурсы аргъуыд сарӕзта йӕ аргъуаны сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Болататы Георги. Сауджыны ныхӕстӕм гӕсгӕ ам Хуыцауы дзырды фӕрцы иу кӕнынц алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Будем, наверное, молиться и на грузинском языке, церковнославянский, конечно, будет, и на осетинском будем какие-то молитовки читать тоже, чтобы все понимали. Все, любой человек, который зайдет, он чтобы понимал, что какая, на своем языке слышал молитвы. Сыгъдӕг Нинӕйы аргъуан арӕзт ӕрцыд 1098 азы. Фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтой адӕм. Цыппорӕм азты йӕ сӕхгӕдтой ӕмӕ радтой гуырдзиаг скъолайӕн. Бирӕ азты фӕстӕ аргъуан фӕстӕмӕ епархийӕн лӕвӕрд ӕрцыд. Цыппар азы раз мартъи мӕй фыццаг ӕрцыд ацы аргъуаны мидӕг. Нуртӕккӕ ремонт кӕнинаг у. Адӕм бирӕ сты, ӕнхъӕлмӕ кастысты. Канд гуырдзиӕгтӕн афтӕ иуылдӕр, ирӕттӕ дӕр, урсӕгтӕ. Мӕнӕ абон федтат грекъаг сылгоймаг, грекъагау заргӕ кодтам, урсагау дӕр. Уый тыххӕй ма бирӕ адӕм, мӕнӕ ам чи цӕры, бирӕ адӕм тынг ирд кӕнынц ацы аргъуан, цин кӕнынц, аргъуан ногӕй кусын кӕй байдыдта. Ныр аргъуаны алы сабат дӕр арӕзт ӕрцӕуы аргъуыд, фӕлӕ дзы Цыппурс фыццаг хатт сбӕрӕг кодтой. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕныныл бацархайдтой уырнӕг адӕммӕ гуырдзиаг национ-культурон ӕхсӕнад Эртоба. Алчидӕр дзӕбӕх бӕрӕгбонтӕ куыд ӕрвита. Хуыцауы уазӕг уӕд алчидӕр, чи ардӕм ӕрбацыди, уый. Аргъуан у тынг базилинаг, куыд 100 азӕй фылдӕры размӕ, афтӕ абон дӕр йӕ цалцӕг кӕнын ӕхца ӕмбырд кӕнынц адӕм. Фыццаджыдӕр ын сфидар кӕнын хъӕуы йӕ бындур, бӕстыхай ӕрӕфсӕрста. Уый фӕстӕ уыдзӕн иннӕ куысттӕ дӕр ӕххӕст кӕнын. Аргъуан рацаразыныл архайын райдайдзысты уалдзӕджы. Ныридӕгӕн цӕттӕ у сӕрмагонд проект. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бӕстыхайы нывӕфтыдтӕ скӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдта зындгонд скульптор Зураб Церетели. Аргъуан аивгонд ӕрцӕудзӕн раздӕр куыд уыд, уымӕ гӕсгӕ. Хъайтмазты Дзерассӕ, Владимир Пархоменко, информацион программӕ «Ирыстон».